Thlahtubulte le Zawlneite Bung-73 Tawp Na tun hi abung Tawp Na ber ni in ngai Thlahtubulte in zawain like le subscribe le sharing lama min lo tan pui turin kan som le theu a cheu Davida hun nu nung Absaloma tlom nu chuan muana tak tak chu a thleng nga lova helna chu mitam takin an zoma wangin Davida chu akhupuya chuan lo hole a lalna chu ron chang le tur chuan ama chi te havin somna an siam angai don ani Absaloma chu ni a omta ka wangin achi aya chu wang chuan lalpa chu kole ngal vat lavin a oma atopa zuda havin an shwai kir nu chuan ichik na alo oma helna te po achhuaka ma se chu chu tire thuai ani a Israel rama chuan muanna a omta a mishing ten kan thlak hlel ber mai khowela ming thanna le hau sakte thilti theina te hi nunna ata na hlau omna thlen tu ani zia hi Davida chanchin hi anem me na ril rudik berjinga pakhat ani mi chemte in hetyang fe na hi an hne theya Davida nuna ano panlai berampu ni a zoldo azirna te tlang hun kho hara te nung cha te ne na in polna ane na le rimoi le hla lam ngai nat na alo nei tak na te siam tu ngai to na lama hip ani tak zia te thalera hun rei tak khwa khir ani awanga hwai sen na chelna do theina le pathian rin na lama shwaya alo om tak na te chu Israel al thu thlenga thu tura lalpan alo buat sailok na alo ni a Davida chuan pathian hmangai na shiat na hlutak mai chu alo chang to a atharau thiang hlemin na satakin athuama sola atangin mishing fin na mai chu atlak lai lo zia alo mu to a khovel ho tlin na le choi moi na chuan Davida nung changpo chu a hnuk hniamin thlemna chuan a hne cham chi ani ringlo mi te ne na khosakho na chu an hnam dan zompui na le khovel ro puina chandu na ina zuya Jehova mi te anni awangin Israel te chu ro pui turan ni a ma se chapau na le indu tok na te alo punga michung chuang anni namaya chuan an lo lung oi tok talova namdang te jinga an lan sar na chu an ngai to ta bera ramdang hne bel zela du awangin Davida chuan kumting to phot chu sipaya lu turin atiloya chumi awang chuan chhiarpui nei angai ta a he thil hanti rap mai hi lal chuan a chapau puya atia miro puite chhiar ani hi Davida lal thut pha a thut tira lalram chaklo zia le ro a rel nu a achakna le hmui ngil na lan tir tu ani a lal le mi puiten indu tok na lian lutuk tak mai an lo nei to chu hei hian a bel cha bok ani thop khum thu chuan soi setanan Israel te chu abeita a Davida chu Israel te chhiar du na anei tira Davida hnuaya Israel te hmui ngil na chu alal thil ti theina le asipai te chakna awang nilavin pathian mal somna wangjok ani nima selal ram chuan sipai anga tak hle nu chuan anvela namdang te chuan Jehova thil ti theina wang nilavin asipai nga wangin Israel chu alo ngheta ni inan ngaya Israel mi puite chuan an hnam ro puina chu an chuang na chungin Davidan sipai ti pun adu tho na chu an thlop te chiap lova mingzia lu pu atam tok lova tunma atanga chhiar pui na thok thin pui thiam te le ro rel tu te din hun chu sipai ho tu ten an changmayang ti rin na a oma pathian le sa kholal ber na ram nen chu thil in rem lo ani boka zu'a ba po in tun hmalama aman lo ti to hnu ani boka anial chau chawa lalpan ami te hi alet za po in tipung sela lalpa kapu mi te vek an nilom ni kapu in chu enga nge mo shiata chak le enga tan nge Israel te thiam lo chanpha na ni angle ati a nima silalal thu chuan zu'a ba chu ani ta a chudi chuan zu aba chu achhuaka Israel ramzong zonga chuan akala Jerusalem a hole a chhiarpui chu azo ma in Davida chu aswalna chuan thiam lo a in chantira mani indemin hi asoya he ka thil lo ti a hian na satakin ka swalta ani nima sila ichya lo kholo ni hi khongai takin ngai da mangche a thak takin ka lo ti ta ani e ti in atuk jinga chuan Davida hna zolnei gada chuan thu aron thena lalpan heti hian ti a enge idu thangro
kumthum tram tlak nge email ma te khandaya pha ka oma thlathum email ma te ti tlom nge nithum chung shilen lalpa khandaya lalpa vantir kawin Israel ram zonga mi ti boral zel zolnei chuan mitir tu chu engtin nge ka chandon in ngai to la mi shil ro khai ati a lal chan na chu kamang ang hle maya lalpa kuta tlulut phot mai ila aza ngai na hi anasa hle si a machine kuta chuan min tluk lu tirlul su ang che ti hi ani ram chu shi in aswa samta a Israel mi singsari anthi a shemna chuan khapui a thlen ma deuh lokin Davida chu a handa ka lalpa vantir ko khandai phoisa a Jerusalem lamtina leile van inkara dinga mu a chudi chuan Davida le upahau chuan sa ipuan sinin leya anbok khupta a lal chuan pathian hne na Israel ta na dila keima hi anilom ni mi puite chhiar tur ti thupe tu chu keima hi ani thil lo ti swala swak swal taka thil lo ti ta chu heng biram te hian eng thil nge an ti ve olalpa ka pathian keima le ka chung ti chunga ikut thlak jok la imi te hian shi hi twar to lo se ati a mi puite chuan chhiar pui nei chu an du lem lo na a Davida swalna angchi chu an nei ve thawa Absaloma swalna awanga lalpan Davida chunga ro relna athen ang bokin Davida thil ti diklo awangin Israel te an swalna a ashem ani ti chetu vantir ko chu Jerusalem pona ache a Moria tlanga Jebus mi orna na shuibula chuan adinga zolnei soi ang chuan Davida chu tlanga chuan akala lalpa tan mai cham siama haral thilhan te le remna thilhan te ahlana chuti chuan lalpa chu anram chunga chuan alung oya Israel ram ata shi chu akyang ta a mai cham hun na mun thiang hlim anga an ngai tak na mun chu lal hne na ornanan a thlona a pe kani a lal chuan apom mai du lova man lovin ita chulal patan kalola lawanga haral thilhan po ka hlan lawang ati a chuti chuan Davidan chumi mun leinan chuan ornana churang ka chak sekel zaru ka pe a he mun hi Abrahaman afapa hlan tura mai cham asiam na mun ani a tuna chuan chan chhuana ro pui tak awangin ti thiang hlim ani le a anu li a Solomonan biak in sakna mun atan athlang le ta a Davida hun nu nung lama chuan hlimdangin aron zar le ta a kumsom sari mi ani to a har chat na zong zong le a hun masalamat thalera awa voina te indaw na tam tak te le upat lam chaklo na te chuan anun na tui khur chu an lo ni kang to a aril ru chu a femin ala chakna in tar chaklo na awangin inkil toy adu to na chuan ram chunga thil lo thleng te asha tir vat thei to lova lal thut pha a ngei chuan helna alo chuak le ta a Davidan fadwat athiam lo na alo lang le ta a lal thut thleng ro tum tu chu adoniza mel thatak ani a ma se ngai sam le polo mi ani a atlei rol lai te po in khwa kir em lo ani a apala chuan eng lai ma in enga tinge hetiangini ti in alung ni lo ngai si lova tuna chuan Solomon lal thut thlenga thutura ra tu pathian chunga hel ani Israel chunga ro rel tur chuan pian pui du omna le sa khwana lama chuan Solomon chu a u ai na thazoka ama ero chu pathianin athlan to chu chiang taka komhu ni ma sila adoniza chuan du saktu atla chamlo khop mai zu aba chuan poi tam tak lo khoi thin ma se anu a lal chunga chuan arin omle to a ma se tu na chuan pui thiam abia thara ang bokin Solomon a phiarung na chu azom ve a helna chu alo chuaka phiaru tu ten khopui po na roi ro pui tak thia adoniza chulala puan antum na chu pui thiam zadoka le zol nei na thanate Solomon nu betsabi le mirin omtlem te chet ngal fat na chuan abo boita a ram ai o in dal hne na ankala pathianin Solomon lal thut thleng alwa tu tura arwa thu kha an sei chuaka Davida chuan Solomon adu sakna chu apuang hala shiak thi a lal atana puang hal turin phiarung na chu ake ta a
Atran chuak tu te chu Thlahtur ani a abia thara nun na chu zo ani ahna azo oma wangle tunma a Davida chunga alaurin omna awangin ma se puithiam lal berni chu atling talawa zado ka hne na pe kanita a zo aba le adoniza chu tha nga lan ni lova ma se Davida thi nu a answal man thi na chu antwara Davida fapa chunga shemna tla chuan pa swalna pathianin ahwat zia shatir na tura aledli a shemna chu atifam kim ta chi a Davida chuan lal ani chi a athil ti chak ber chu lalpa ta na biak in sak ani a athil ti tum chu phal sak ani lo chung po in a thanem ngai na le atum na chu anep chuang lova manrua man tau tak tak rangka chak tangkarua lunglu le lungmoi rong chi sang te sai lungwar le thingman to ber chi te chu ala khom trewa tuna chuan rohlu dam tak ala khom sa chu pathian bom pathian ompui na chin chhia na satur chuan midang hne na hlan tur alo ni ta a ahun top anai ta ti sha in lal chuan aram chung ro rel tu te le ai o tu te akau khoma ro lwa in hlan chon na shiat pui turin na ro pui tak tho tur chu lungruala thokho turin nge na du a achau to awangin in hlan na a chuan ama atel thei to abei se omlova ma se pathian tran puin aphur na le athei na chu ti chakena oma atop na atan ami ti ma a thu asoi le ta ani ama nge yin biak in sak achak dan le lalpan afapa solomona sak atana arwat dan ti asoya pathianin fia takena shila ifapa solomonan ka in le ka kot lai te chu adinanga ka fapa atan ka thlang tu a ti chuan apa ka ni ang ka thupek te ka ro rel te apom reng chuan tuna in ti reng ang hian aram chu kum khwa in atan kating hetang ati a Davidan chu di chuan lalpa mipui Israel ho zong zok met mu a le kan pathian sha ta hian lalpa in pathian thupek zong zong te hi pom tur le ngai ven turin ka fui a cheu ti chuan heram thatak hi in lo anga in nu a in tha te kum khwa atan in ro chun chhon tir zelang ati a ama paltlang to atangin Davida chuan pathian hoisan tu kong shi omzia a shevek to a dan bo chhiat awanga thiam lo changin a om to a bo chhiat na ra po aseng to boka chu wangin Israel shrai tu ti chu pathian chunga rin om turin aril ru takina du a Solomon chuan pathian dan zom sila swalna apa thu ne na ti chaklau tu anun na ti khatu le pathian ming hliaw na thlen tu chu hoisan sila adu ani Davida chuan Solomon thinlung in ngai tlom na le pathiana in nga mia na nun ama mo ti le adin mun ro pui tak awanga thlemna lo om nge tur chu dol zo tura in ven reng apoi mo zia asha a tuminung chang nge chu setana fei dan na thabik ani lal thu thleng lo tu ani tur chu puan ani to angin afapa lam chu ahoya Davida chuan nang ka fapa Solomon ipa pathian hi shala thinlung thafam kim le ril ru phur takin arong bolang che lalpa chuan thinlung a entrina ril ru a swang to zong zong te a shevekani ama izon chuan I mu anga I hoisani ro chuan kumkhwa ina thlau thla angche fem khur ro khai mun thiang hlim in saturin lalpan alawra tak che hi chak takin omla beiro ati a Davida chuan pathianin ashatir angin Solomon hne biak in sak dan tur kai to yazia ka pe a abung sang te le aman ruwa theu tur te nen Solomon chu alano pang hle a pathian mi te chunga ro rel na le temple sakna tura mo phurnari takmai handon chu atim hle a Davida chuan afapa hne na chuan chak tak le hwai takin omla beiro lausu la zamhek su lalpa pathian ka pathian hi inhe na a ome lalpa in lam na zong zong hi peivek ani ma lo chuan akal sanina thla thlam lawang che ati a Davidan mi puide hne na hei hi asoi le a pathian thlan chwa ka fapa Solomon hi alano pangin engma ala sheri lova atho tur la chu aro pui si a biak in chu mishing tan ani lova lalpa pathian tan ani zok si a ka pathian in tan chuan thei to pin kalau buat sei to a ti in manrua alawla khom to zate chu asoya chumi bak po ala soi zela ka pathian in hi ka du sak em maya keima sum rang ka chakale tang karwa te po
in thiang limata na kalawwa sa izong zong tiam lo hian ka pathian inatan ka pe ani chu bangte luan nan ofir rangkachak talen sang thum le tangkaro talen sang thum le tangko thiang lim talen sang sari voina hian lalpa ta na lom taka pe phal tungi omle ti in mipui an thil pek te hlan tu te hne na chuan zota pungkhom ho te hne na tang chuan chan na chu om sa ringa chung ko puipa te Israel nam ho tu te sang ho tu te le za ho tu te lal na thok ho tu te nen lom takin an pe a pathian in saknan rangkachak talen sanga le darik sing khat tangkarwa talen sing khat le adar talen sing khat le sangriat thir talen noi khat an pe a ti chuan mi pui te chu an hlim em maya rilrum hun khat pu a lom taka lalpa an pe ka wangin lal davida po hlim na mayen lovin a hlima chuti chuan davidan mi pui zong ma a chuan lalpa hne na lom thu asoya o lalpa kan pu Israel pathian chatwana fakin omro olal pa ro puina te thil ti theina te choimoina te hne na te lal na te hi ita ani a mi zong chung nung ber ini hausak na le choimoina te hi hne na mi ani a engkim chunga thu ineya thil ti theina ikuta oma ikuta hian mi zong ti ro puina le chakna pek theina om chuti chuan kan pathian lom thu kan shil chi a iming ro pui hi kan fake nima sela tunge mo kani a kami te po hi tunge mo anni a hetiang te lom taka kan lo hlan thei ni le thil zong hi ine na tanga chhuwa kani a ita chu kan ron pe le mai chi ani si a kan pi le pu te ang khan ke ni zong ima a hian mi khwal mi hne na khosa ve mai ang kan ni leilunga dam chung ni te chu hlim ang chau ani a beisei tu reng omlo olal pa kan pathian iming thiang limata na in ka sak na tur chi a heng thil kan lo bua sai na zong te hi nangma kut chhuwa kani a ita ve kani e kan pathian nangin thinlung te ifia thina felna te ilom thin ti ka shebok ke zongin delru takin heng thil zong hi lom takin karon hlana heta imi te po lom taka ihne na ron hlan tu ka hmu hian kalom em ani olal pa kan pu Abraham te Isaac te Israel te pathian imi ten hetia nga rilru an pudreng theina turin an rilru te hi itam ti ngetla ka fapa Solomon hi ithu pek te ithu sha tir te idan te zoma chung zong ti tur le kalau buat sai lok in satur hian rilru fam kim han put ti rang che Davidan mi pui zong hne na chuan khaile lalpa in pathian chu fakro u ati a ti chuan mi pui zong chuan lalpa an pi le pu te pathian chu an faka an kona lalpa le lal chu chi bayan buka biakin saknan le a chei moinan lal chuan thil tra chingat alo la khom to a nakin hnu a akot zola saktur nam hlaro pui tak alo phwa sa boka lal le Israel how tu ten angen na ursun taka changin an ma a na poimu tak chu thok tura an inpek na awang chuan a thinlung chu pathian chunga alom ema tamle zwal peturin an inpeya an thomhno te an puna an nei sum chu tholom boma an chunga Davidan pathian in sakna na manrwa lo la khom turin atlak lawani ti a in she chianga aram chunga mi poimo ten an nei thil Jehova ne na lan tur le arong bol tura an inpek na a chuan alom ema nima sela pathian chau ani ami te hne na he thil phalna petu hi mishing ni lovin ama chu choi moi tur ani ama chu mi te hne na le hau sakna vur tu chu ani a atharau chu ani biak in sakna na athil hlu ti ron pek tir tu chu lalpa ti vekani mi puiril ru chu deklo sela lal berbe ne chu athlon ani anga biak in chu sak ani ngai reng lawang pathian mal som na mi in adon zong chu pathian ta vek alani thawa pathianin le thil moi le thil hlu mishing te kuta ada te hi ama an mangai na du sakna an hlu thiam dan engtia thu nge ti fiana vekani sumle pai nga na emo finwar na emo phal takin iswa ke bola da tur anni a apetu in Davida mangin thil zong hi ihnen atanga chhuak
ani a ita chu kan ron pele mai chi ani si ati ani athidon naita ti asha chuan Solomon le Israel lalram chungchanga Davidan rilru phurit ala nei chewa aram muingilna chu alal rin omna a in ngat si a Solomon hne na leilung zong zong dan angin ka kalve don ta ani ti chuan chak takin omla patling takin omro ithil ti apiang le I hoina lama pianga I muingil theinan lalpa I pathianin akongte zo tur le athuruat te athupek te arorel te le athusha tir te pom tura thu apek te hi zomro lalpan ka chungchang thu a I thla ten an thin lung tak le an rilru taka kamit mu a thu taka om tura an omdana an fim khur chuan Israel de lal thut thlenga thutur I hmai lawang ti a asoikha atinghet don nia ati a Davida thu soin hnung chinchha te chu hla an ni a rinna hla rinna choi theilo le rinna Klang shui fei ber zisai fapa Davida sang taka choisa na zakopa pathian siak thi a Israel te hlamoi tak phwa tu chuan asoya lalpa tharau chuan keima mi mangin asoya athu chu kaleya a oma Israel te pathian chuan asoya Israel te lungpui chuan mi chunga fel taka rorel thina pathian tri chunga rorel thin chu ni alo chu a chum om hau lo zinga eng ang hi ani anga ra sur nu a kholo thianga le lo hlobet chorno dep ang hi ani ang kan chung kwa chu pathian hne na mi an ni lom ni chatwan thuthung chu ka hne na athunga engkim fel le tinghet tlatin ka chandam na kim le du thu sam kim a chor chwa tir long mo Davida bo chian na chu alian ema a inchir na athuk em boka a hmanga ina chu angetin arin na achak boka aswal tam tak chu ngai damina omta a ani po in amhangai ta em ani hi Davida la sam te hian a huap zau hle a swalwanga lungai na le mani in thiam lo na thuk tak atanga pathian po na ro pui berle rin na sang ber chu a huap ani a chanchin ziak na bo in atar langa swal na chuan za na le lungai na chawa thlena ma se pathian hmangai na le za ngai na chuan thuk na thuk ber a thleng phaka rin na chuan ni swal sim le chu pathian fa te rola pui turin akhai chhuakang pathian thu in a phun thu tiam te jinga pathian rin umna dikna le za ngai na thu thlung chu shatir na chakle ro pui ber ani mishing chu hlimthla angin a thlok bowa a om hlen lo nima zela kan pathian thu ero chu chatuanin a om rengang lalpa ngil ne na ero chu ama ti tu te chunga chuan chatuan ta chatuan thlengina omanga a fil na po am tu chuan thlengina omanga a thu thlun zoma piang te le a thu shil oi tuma shirenga piang te chunga chuan pathianin ati apiang chu a om hlenang Davida le achung te chunga thutiam pek chu aro puya thutiam chatuan dai afam kim na chu Krista a an mu lalpan heti hian a puang chhuaka ka chia lo Davida hne na chia ka chamta a ka kuthi a hne na ti nge in a omanga ka ban hian ani chu ati chakang ani hne na ero chuang karin omna le kangil nei na chu a omanga kaminga wangin aki chu choimoin a ombokang akut chu tuifin ria ta chuan ka nga tiranga akut dinglam chu luipuya te chuan ka nga tiranga ani chuan nang chu kapa kapathian ka inchandam na lungpui ini ti in mi awang ka yenani chu fatira ka siamanga lelal te jinga chungnung bera ka siamang kangil nei na chu kumkhwa in atan ka von that sakanga ka thu thun chu a hne na a om hetang a chi thla ti chu kumkhwa in ka om tiranga alal thut pha chu van om chung ni chenin ka om tir bokang ani chuan mi zinga re thei ti chu ro a rel sak anga pathian fa ti chu a chandamanga ne chha tu ero chu ati sonang
ne chia tu ero chu atisonang ni khi om chung chuan an hlawang che thla om chung zong po in chuan om chung zong zong chuan adam lai chuan mi fel te chu an dwa hlwa anga thamuan na sa tak chu adwa hlwa bokang thla om lo ma lo chuan ani chuan tuifin red atanga tuifin red dang thleng po in thu anei bokang luipui atanga kolkil thleng po in amhing chu kumkhwa in adai lawanga amhing chuni om chung chuan dailovin a om zelanga mi te chu ama chuan malsomin an omanga namtin rengin ama chu ni hlo an ti ang kan ta no panga lo pianga fapa pekin kan omta a rorel na chu akauki a achuanga nga amhinga chuan maka remruat tu a pathian chaka chatuan pa remnalal antidon si a ani chu milian alani anga chungnung bera fapa anti ang lal pathianin anena atha tu davida thutpha chu ape anga zakupa tha te chunga chatuanin alalanga aramin kinni anei lawang ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu kan soye tikhan Thlahtubulte le Zawlneite chapter hnung ber Bung-73 pathum na chu kan lo chhiar zo theita a kan thu post te hi mitam tak te hne na thlen theina tura like share le comment te min lo pek sak turin kan in som non le a ka zirna lama wangin kan ron chhiar zo lok theilawa in mi hria thiamna le in ngai dam na te po kan dil ngal ani a Zawlneizia kan chhiar le kan post te hi ngai thatu ten ti sa le tharawa hlokna na satak in lo chan le zwal theu theina turin lalpan ompuin vengin kai shwai theu che uro se amen.